Ҫӗнтерӳ уявӗ умӗн Шупашкарта та ача-пӑча парачӗ иртрӗ. Унта 2000 ытла ҫын хутшӑнчӗ, 60 вӗренӳ учрежденирен тата 112 ача садӗнчен. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене халалласа Хӗрлӗ тӳремпе садике ҫӳрекенсем воспитательсемпе пӗрле утса тухрӗҫ. Шӑпӑрлансем уяв ячӗпе тӗрлӗ ҫар тумне тӑхӑннӑ. Вӗсене ачасем ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ятарласа ҫӗленӗ. Парадра пӗчӗк десантниксене, ҫӑлавҫӑсене, моряксене, гусарсене курма пулчӗ. Ачасем ҫак яваплӑ пулӑма темиҫе уйӑх маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Пӗчӗккисен йышӗнче чылайӑшӗ ура тӗрӗс пусса пыраймарӗ пулин те вӗсем тӑрӑшни курӑнчӗ. Ачасем кӑна мар, аслисем те хумханнине пытармарӗҫ. Пуҫтарӑннисене уяв ячӗпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче паттӑрӑн ҫапӑҫнӑ салтаксене яланах асра тытмалла терӗ. Ҫакӑнта хутшӑнакансем хӑйсен кӑмӑл туйӑмӗнче ҫуратаҫҫӗ патриот туйӑмне. Ҫӗршыва сыхласси килсе каять вӗсен, ҫынсемпе туслӑ пуласси килсе каять, ашшӗ-амӑшне ытларах юратас туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Яланах ҫавӑн пек ҫак вӑйлӑ пулӑма Шупашкарта, ытти ял тӑрӑх территорийӗсенче пирӗн ирттермелле пултӑр. Вӑл пире пӗрлештерет. Вӑл пире маттур, пултаруллӑ, хастар, вӑйлӑ ҫын пулма хистет тесе калаҫҫӗ. Садике ҫӳрекенсен парачӗ хыҫҫӑн Хӗрлӗ тӳреме шкул ачисем тухрӗҫ. Пӗчӗккисем вӗсене уйрӑмах кӑсӑкланса сӑнарӗҫ. Аслисенчен вӗренмелли нумай. Стройпа утакансен йышӗнче чи пултаруллисем. Ҫӗнтерӳ парадӗнче эпир рукопашный бой кӑтартрӑмӑр. Пурне те пурте савӑнчӗҫ пире курса. Показательные выступление пӗтсен эпир стоя тӑрса строй хушшинче ҫӳрерӗмӗр. Ҫӗнтерӳ уявне халалланӑ ӗҫ-пуҫа ачасене мӗн пӗчӗкрен явӑҫтармалла. Вӗсене вӑрҫӑ паттӑрӗсем пирки каласа памалла. Ҫапла кӑна Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗренӗҫ. Ӑна хӳтӗлеме яланах хатӗр пулӗҫ, палӑртаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Тепӗр ҫулне парада тата ытларах ача хутшӑнасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Виктор Степанов.